Zdravo svima, evo jedan kratki video u kome ću reći nešto o sebi. Naravno, nešto što verovatno niste očekivali, a još manje vas je zanimalo da čujete. Ali, zašto ne biste znali? Ime Andrija, kao i Andrej, Andrew i druge varijante, ima koren u grčkoj reči Andres. To znači muževan, hrabar, čestit, dobar, borac, vođa, ratnik. To ime nosio jedan od 12 apostola Isusa Hrista, te pripada grupi takozvanih hrišćanskih imena i varijacije ovog imena nisu retke. Neki od poznatih Andrija na našim prostorima su fudbaler Andrija Živković, vaterpolista Andrija Prelejinović, glumac Andrija Milošević, pevač Andrija Era Ojdanić, glumac Andrija Kuzmanović. Postoji youtuber Andrija Jović, odbojkaš Andrija Gerić, Andrija Ilić fotograf i Andrija Igić televizijski voditelj. Bio je jedan kog sam namerno preskočio, a sigurno ću se setiti još nekoliko, ali tek kad objavimo ovaj video, naravno. Otišao sam na sajt forbears.io i tamo napravio pretragu o svome imenu. Sa koliko ljudi na svetu delim ime i gde sve ti ljudi žive. I internet kaže da ja svoje ime delim sa 22.847 ljudi. Po učestalosti to je 34.176 ime na svetu. To znači da me nećete pobrkati sa nekim tek tako. Da vidimo, naravno, najviše Andrija ima na Balkanu i to u Srbiji 7.334 ili 1 u 974. U Bosni 3.581 Andrija, a u Hrvatskoj čak 9.277. U Sloveniji 284 Andrije, Kosovo 109, Makedonija 120. 29 Andrija živi u Rumuniji, u Bugarskoj nijedan Andrija, a u Grčkoj 8. Dvojica Andrija žive na Kipru, 21 u Francuskoj, 79 Andrija živi u Švajcarskoj, 4 u Belgiji, 2 u Holandiji, 285 u Nemačkoj, 12 u Češkoj, 3 u Slovačkoj i 3 su u Mađarskoj. 8 Andrija nalaze se u Danskoj, u Norveškoj 9, 83 u Švedskoj, 6 u Estoniji, 1 u Letoniji i 3 u Litvaniji, 25 u Engleskoj, 1 u Velsu i 1 u Irskoj. Ajde da vidimo kako to izgleda u svetu. 1 Andrija nalazi se na Islandu, 1 je u Nigeriji, 1 u Bocvani i čak 7 u Južnoafričkoj republici. U Novom Zelandu 13, Australija 5, 1 je na Filipinima, a 1 u Maleziji. 6 Andrija su na Tajlandu i 1 Andrija je u Kini. 1 je takođe i u Japanu i cela 3 Andrije žive u Rusiji. Evo ih i 2 u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, pa da vidimo Južnu Ameriku. 1 Andrija u Čileu, 3 u Argentini, 29 Andrija u Brazilu, 3 u Venecueli, 1 u Peru, 74 Andrija u Kanadi i 181 Andrija u Sjedinjenim Državama. Eto, to vam je statistika svih Andrija na svetu. Ja znam za nekoliko, 1 je fotograf, 1 je novinar, a 1 se čak i preziva isto kao ja. I povremeno nas pomešaju na internetu. Tako da, eto, sada znate o meni nešto što vas nikada nije zanimalo. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste voljeli da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. U međuvremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.